The black bee-eater, Meropscularis, is a species of bird in the family Meropidae. It is native to the African tropical rainforest where it is found at the edges of the rainforest and in secondary woodland. The black bee-eater grows to a length of about 20 centimeters, 8 in. It is a predominantly black bird, with a scarlet chin and throat, a streaked breast, a pale blue eyebrow, blue belly, undertail covers and rump, and rufous primaries. It is found throughout the intratropical rainforest of sub-Saharan Africa. The black bee-eater has a very wide range, and although the population size has not been quantified, but it is said to be widespread and common with a large total population. And the International Union for Conservation of Nature has assessed its conservation status as being of least concern. El abejaruco negro, Merops gularis, es una especie de ave de la familia Meropidae. Es originario de la selva tropical africana, donde se encuentra en los bordes de la selva y en bosques secundarios. El abejaruco negro crece hasta una longitud de unos 20 centímetros, 8 pulgadas. Es un ave predominantemente negra, con barbilla y garganta escarlata, pecho rayado, ceja azul pálido, vientre azul. Coberteras infracaudales y rabadilla, y primarias rojizas. Se encuentra en toda la selva tropical intratropical del África subsahariana. El abejaruco negro tiene una distribución muy amplia y, aunque no se ha cuantificado el tamaño de su población, se dice que está muy extendido y es común con una población total grande. Y la Unión Internacional para la Conservación de la Naturaleza ha evaluado su estado de conservación como de menor preocupación. Le guêpier noir, Merops gularis, est une espèce d'oiseau de la famille des Méropidae. Il est originaire de la forêt tropicale humide africaine où on le trouve à la lisière de la forêt tropicale et dans les forêts secondaires. Le guêpier noir atteint une longueur d'environ 20 cm, 8 pouces. C'est un oiseau à prédominance noire, avec un menton et une gorge écarlate, une poitrine striée, un sourcil bleu pâle, un ventre, des couvertures sous-caudales et une croupe bleue et des primaires roux. On le trouve dans toute la forêt tropicale intratropicale d'Afrique subsaharienne. Le guêpier noir a une aire de répartition très large et, bien que la taille de la population n'ait pas été quantifiée, il est considéré comme répandu et commun avec une population totale importante. Et l'Union internationale pour la conservation de la nature a évalué son état de conservation comme étant de moindre préoccupation. Der schwarze Bienenfresser, Merops gularis, ist eine Vogelart aus der Familie der Meropidae. Sie ist im tropischen Regenwald Afrikas beheimatet und kommt dort an den Rändern des Regenwalds und in Sekundärwäldern vor. Der schwarze Bienenfresser wird etwa 20 cm lang. Es handelt sich um einen vorwiegend schwarzen Vogel mit scharlachrotem Kinn und Hals, einer gestreiften Brust, einer blassblauen Augenbraue, einem blauen Bauch, Unterschwanzdecken und Rumpf sowie rötlichen Handschwingen. Es kommt im gesamten intratropischen Regenwald Afrikas südlich der Sahara vor. Der schwarze Bienenfresser hat ein sehr großes Verbreitungsgebiet und obwohl die Populationsgröße nicht quantifiziert wurde, gilt er als weit verbreitet und häufig mit einer großen Gesamtpopulation. Und die Internationale Union für Naturschutz hat seinen Erhaltungszustand als gut eingestuft. Geringste Sorge. The black bee-eater, Merops gularis, is a species of bird in the family Meropidae.
It is native to the African tropical rainforest where it is found at the edges of the rainforest and in secondary woodland. The black bee-eater grows to a length of about 20 centimeters, 8 in. It is a predominantly black bird, with a scarlet chin and throat, a streaked breast, a pale blue eyebrow, blue belly, undertail covers and rump, and rufous primaries. It is found throughout the intratropical rainforest of sub-Saharan Africa. The black bee-eater has a very wide range, and although the population size has not been quantified, but it is said to be widespread and common with a large total population. And the International Union for Conservation of Nature has assessed its conservation status as being of least concern. El abejaruco negro, Merops gularis, es una especie de ave de la familia Meropidae. Es originario de la selva tropical africana, donde se encuentra en los bordes de la selva y en bosques secundarios. El abejaruco negro crece hasta una longitud de unos 20 centímetros, 8 pulgadas. Es un ave predominantemente negra, con barbilla y garganta escarlata, pecho rayado, ceja azul pálido, vientre azul. Coberteras infracaudales y rabadilla, y primarias rojizas. Se encuentra en toda la selva tropical intratropical del África subsahariana. El abejaruco negro tiene una distribución muy amplia y, aunque no se ha cuantificado el tamaño de su población, se dice que está muy extendido y es común con una población total grande. Y la Unión Internacional para la Conservación de la Naturaleza ha evaluado su estado de conservación como de menor preocupación. Le guêpier noir, Merops gularis, est une espèce d'oiseau de la famille des Méropidés. Il est originaire de la forêt tropicale humide africaine où on le trouve à la lisière de la forêt tropicale et dans les forêts secondaires. Le guêpier noir atteint une longueur d'environ 20 cm, 8 pouces. C'est un oiseau à prédominance noire, avec un menton et une gorge écarlate, une poitrine striée, un sourcil bleu pâle, un ventre. Des couvertures sous-caudales et une croupe bleue et des primaires roux. On le trouve dans toute la forêt tropicale intratropicale d'Afrique subsaharienne. Le guêpier noir a une aire de répartition très large et, bien que la taille de la population n'ait pas été quantifiée, il est considéré comme répandu et commun avec une population totale importante. Et l'Union internationale pour la conservation de la nature a évalué son état de conservation comme étant de moindre préoccupation. Der schwarze Bienenfresser, Merops gularis, ist eine Vogelart aus der Familie der Meropidae. Sie ist im tropischen Regenwald Afrikas beheimatet und kommt dort an den Rändern des Regenwalds und in Sekundärwäldern vor. Der schwarze Bienenfresser wird etwa 20 cm lang. Es handelt sich um einen vorwiegend schwarzen Vogel mit scharlachrotem Kinn und Hals, einer gestreiften Brust, einer blassblauen Augenbraue, einem blauen Bauch, Unterschwanzdecken und Rumpf sowie rötlichen Handschwingen. Es kommt im gesamten intratropischen Regenwald Afrikas südlich der Sahara vor. Der schwarze Bienenfresser hat ein sehr großes Verbreitungsgebiet und obwohl die Populationsgröße nicht quantifiziert wurde, gilt er als weit verbreitet und häufig mit einer großen Gesamtpopulation. Und die Internationale Union für Naturschutz hat seinen Erhaltungszustand als gut eingestuft. Geringste Sorge. The black bee-eater, Merops gularis, is a species of bird in the family Meropidae. It is native to the African tropical rainforest where it is found at the edges of the rainforest and in secondary woodland.
The black bee eater grows to a length of about 20 centimeters, 8 in. It is